بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасарул ИхӀя абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Нилъеца мугӀалимасулъги мутагӀалимасулъги рукӀине кколел вазаифал ишазул, ай адабазул нилъеца цӀалулаго. ТӀоцебесеб нилъеца цӀаларалдасан ккола мутагӀалимасулъ рукӀине кколел адабал, ай вазифа, иш. Гьелдасан тӀоцебесеб ккола тӀагьаратун-нафс, нафс бацӀцӀад гьабише, гӀелму-нур букӀун жив вукӀи жинца нафс жиндир бацӀцӀад гьабуравлъун. КӀиабилебги ккола жинца гӀалайкъал, ай дуниялалдехун ругел жиндир бухьенал дагьари, рукьи-кьал букӀа, гьединго дунявиял ишал рукӀа, хӀалтӀи-пиша букӀа, жив вукӀине гӀелмуялъе регӀаравлъун. Лъабабилеб, гӀелмуялда тӀад чӀухӀдарунгутӀи. Дов цо бечедав чиясул яс йикӀулей киниги тортал гурони кунарин абун чӀун, гъодинанго мутагӀилги вукӀунгутӀи, мугӀалимасда малъарилев аб гьабе, доб гьабе, гъоб гьабейин абун. Гьединав чиясеги гӀелму щоларо, гӀемерисев гьеб букӀула авторитеталъул агьлуялъул лъималазул, гьединанго гӀарац цӀикӀкӀараб рукъусан гӀарал лъималазулъги. Гьединанго нилъеда лъазе кколелдасан ккола ункъабилеб, жив хилафиял жалазде авалалда гӀенеккунгутӀи, ще хилафазулъе лъугьун я къосичӀого вукӀине, я бичӀчӀуларин абун, нахъе ун гӀелму течӀого букӀине. Гьединанго щуабилеб, цониги гӀелму жинца тунгутӀи, беццараб жив жиндилъе лъугьун ва гьелъул макъсад-мурад жинда лъан гурого. Гьалъул магӀна кколаро жинца гъваридго лъазаби, гьалъул магӀна ккола общий куцалъ лъазабила гъосхъоб, гьелъ хъвана: فإن ساعده العمر, гӀумруялъила гъосие рес кьунани, استوفاه, тӀубазабила, гьечӀунани кӀвар бугеб бищила, тӀаса бищила гъос. Кида гъоб? Агьамаб тӀаса бищун, гъоб бусила гъос киналдего ваккун хадуцин кинабго жинца щиб жо абун лъазабун хаду общий куцалъ. Нилъер дарс الوظيفة السادسة, анлъабилеб вазифаялде щун тун букӀарабу. أن يصرف العناية إلى الأهم من العلوم. Жинца сверизе буго العناية кӀвар, إلى الأهم кӀвар бугелдеха гӀелмабасан, щиб гьеб абунани علم الآخرة, ахираталъул гӀелму. Мисалалъе бусани, нилъеда лъала фикъгьи жиб беццараб лъикӀаб бугониги, жиб букӀ гӀемерисеб дунявияб ишалда хурхараб, бича-хиси ва цо-цогидаб. Гьединанго фикъгьи жиб букӀи лафз фикъгьи абулеб, ахир заманиялъ жиб сверизабураблъунги гьелде. Нилъеца бицана имамзабазул бицулеб бакӀалда, гьелде сверизабураб гьеб. Авалалда фикъгьилан абидал общий дин бичӀчӀи кьулан, гурищ кьулеван, гӀакъида букӀа гьеб, гӀулумул ахира букӀа гьеб, гьединанго шаргӀиял хӀукмаби рукӀа гьеб, фикъгьи абураб жо нилъеца гӀадин жакъа сверизабун букӀинчӀо цохӀо биччан-хисиялде. Гьелъ фикъгьул акбар абулеб тӀехь гурищ бугеб, фикъгьул акбар, Абу ХӀанифа имамас хъвараб гӀакъидаялъулъ гурищ бугеб. Гьелъ фикъгь абулеб жо абулаан исламалъул авалалда бичӀчӀиялде. Гьеб бичӀчӀи гӀакъидаялъулъ букӀа, гьеб бичӀчӀи тасаввуфалъулъ букӀа, гьеб бичӀчӀи гьединанго магӀнавияб, духовный гӀулумул, цинги гӀелмул ахираталъулъ букӀа гьеб. ГӀалимзаби байбихьидал ал-Имаму Гъазалияс хъодулеб бу салатӀиназде аскӀоре хьвадизе, ИхӀяалда бугеб жо, цинги салатӀиназеги шаргӀиял хӀукмаби къварагӀидал загьириял жал байбихьанила, цинги гъо фикъгьи абураб жо хаслъизе байбихьанила цохӀо хӀукмабазда салатӀиназул, нилъеда кколеб бу цинги ункъавго имам факъигь гуруго, гӀулумул ахират лъалев чиго вукӀанадайин абун цо гъваридго ваккичӀев чиясда гъодин кколеб гурищ бугеб? ХӀакъикъаталда имамзабазулъ рукӀана киналго гӀулумал, гӀакъида букӀа, ахлакъал рукӀа, гӀулумул, цинги ахираталъул гӀелмаби рукӀа, киналго гьезулъ рукӀана. يكنى المراد بذلك, гьелдасан, ай, гӀелмул ахираталдасан мурад щиб жо кколеб? قسم المعاملة والمكاشفة. Гьеб бугебго, цинги мугӀамалаялъул къисм, раздел, бутӀа, ай, инсанас инсанасдехун гьабулеб гӀамал, пишаялъул къисм, والمكاشفة, Аллагьас инсанасе рагьиги, ай, батӀиниял гӀелмаби рагьи, ладунияб гӀелму, Аллагьас Суратул Кагьфалда абухъе: «وعلمناه من لدنا علما», абун, ай, Хизри гӀалайгьиссаламасул хӀакъалъулъ, ай, жиндир лагъзадеридасан лагъила, аяталъ церехун ругеб, баян гьабулев вугеб, жинца жинда малъараб, жинда аскӀусан гӀелму. Ва гьелъ абула: «من عمل بما يعلم», щив чи вугониги жинда лъалелда гӀамал гьабун, «ورثه الله علم ما لم يعلم», цо-цо цинги бакӀалда «أورثه» абунги, Аллагьас гьесие кьолила жинда лъалараб гӀелму, лъаралда гӀамал гьабураб заманалъ. والمكاشفة щиб жо кколеб? Мукашафа ккола, ай, Аллагьас инсанасе магӀнавияб рагьи кье, фатхӀу, бихьи кье, гьеб معرفة الله تعالى, Аллагь лъай вугила. Гьел Аллагь лъараб маха чи цӀикӀкӀун хӀинкъула. Нилъеца хӀакъикъаталда гӀелмабиги цӀалун, загьиралда хурхарал рукӀа, батӀиналда хурхарал рукӀа, тӀарикъаталъул абун рукӀа, гъол тӀухьдул шаригӀаталъул абун рукӀа, амма нилъ хӀинкъунгутӀи ккола, нилъее хӀакъикъаталда гӀелму мукашафа загьирлъунгутӀи гурищ кколеб? БукӀара, нилъ рукӀине рукӀана сундулъго нилъеца мискъала зарраялъулъгицин мухӀканлъи гьабулевлъун ще, киназго цӀалулеб аялъида бугеб: «ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره». Гури бугеб, мискъала зарра лъикӀаб гьабуниги бихьулила, мискъала зарра, частица квешаб гьабуниги бихьулила. ГӀелмул мукашафа инсанасе Аллагьас кьураб махалъ, Аллагьги инсанасда лъараб махалъ хӀинкъиларищха гъо? Нилъ хӀинкъунгутӀи ккола, нилъее гъоб хӀакъикъияб куцалъ хӀасуллъунгутӀи. Мисалалъе босани, цо бацӀ лъазегӀан, бурухь лъазегӀан, цинги цо заралияб жанавар лъазегӀан, лъимад абунани, нилъеца цинги бацӀинаб дов хӀинкъули? ХӀинкъуларо. Гьелъ нилъеда бихьула лъимаца тӀоцебе бухӀараб чайникалда квер хъвазегӀан нилъеца бухӀин абунани, доб долдаса нахъе къаларо. Долдада бухӀи лъалеб гьечӀеблъидал, амма кверги хъван лъан хадуб нахъе къали доб? Къала. Гьеб буго хӀакъикъаталда мисал гьелъие данде кколеб. والمعاملة تفضي إلى المكاشفة. Инсанас гьабулеб мугӀамала, хӀалтӀи, Аллагьгун жинца гьабулебха, цинги букӀа Аллагьас гӀибадат гьабун, цинги Аллагьасул лагъзадерилъ гьабулеб букӀа, гьелъ чи вачунила إلى المكاشفة, ай Аллагьас инсанасе цинги ладуниял гӀелмаби кьеялде. والمكاشفة معرفة الله تعالى، وذلك, гьебгила, гьеб кашфу, цинги гӀелмул мукашафа, Аллагь лъай жиб кколеб, وذلك гьебги نور, нур буго, يقذفه الله تعالى في قلب, Аллагьас рекӀеде рехулеб, في قلب عبد, лагъасул рекӀелъе Аллагь жиб рехулеб, طهر بالعبادة والمجاهدة, жибги гьеб ракӀ инсанас бацӀцӀад гьабураб гӀибадаталдалъунги ва гьединанго والمجاهدة цӀакъ бахъиялдалъунги. Гьелъ мужагьадаги букӀине ккола. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. Гурищха, жинде гьавулеб нухалъул цӀакъ бахъарал чи, жинцал цингиха тӀуритӀичӀого тезего теларила, ай кире тӀуритӀичӀого жив лъаялъул нухалде. وذلك гьебги الذي ينتهي إلى رتبة إيمان أبي بكر. Гьеб бугила жибги ахиралда лъугӀун кколеб, إلى رتبة إيمان أبي بكر رضي الله عنه, Абу Бакр асхӀабасул иманалъул даражаялде лъугӀун кколеб. Мисалалъе босани, Аллагь лъаялъул нухалде лъугьарав чи гьеб ккола школа. Первый классалде лъугьарав чи 10-абилеб классалде щварав гӀадин вукӀинищха? Кин букӀаниги первый классалде лъугьи гъов ккола, жинца цӀакъ бахъанани кида къад гӀаги жив 10-абилеб классалде щулевлъун вугев. Гьел цо-цоязе къварагӀула цинги Абу Бакр асхӀабасул гӀумруги цӀалун, яги ГӀумар асхӀабасул радияллагьу гӀанхуясул гӀумруги цӀалун, яги Жунайдул Багъдадиясул гӀумруги цӀалун, жинда векьги лъачӀого, гӀадамалги лъачӀого, гъосие къварагӀула хехго гъов пут классалда вугев чи дозул макъамалда вукӀизе вукӀинищха? Цин гъоб классалда цӀализе ккола, хадуб тӀасияб классалда, хадуб тӀасияб, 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 ахиралда гъов щула, жакъа къуя доктор абухъеха, Абу Бакр асхӀабасул радияллагьу гӀанхуясул макъамалде цӀакъ бахъулев вугунани дос гӀадинан, وذلك الذي ينتهي إلى رتبة إيمان أبي بكر, ал-Имаму Гъазалияс хъвавухъе гьаниб, Абу Бакр асхӀабасул радияллагьу гӀанхуясул иманалъул даражаялде, فلو وزن, цинги бикьананила, بإيمان أهل الأرض, Абу Бакр асхӀабасул иман бикьун букӀарани ракьалда ругелщинал чагӀазда тӀад, لرجح, ай цӀан букӀараниги, لرجح, гьесул иман бергьиланил. Гьелъул магӀна ккола хӀакъикъаталда нилъер иман Абу Бакр асхӀабасул радияллагьу гӀанхуясул даражаялде щвечӀеб букӀи киналго данде къаниги. وذلك гьебги لشيء жоялъе гӀоло буго وقر في صدره, ай гьесул кереналда жаниб жинца цӀунараб. لا بكثرة البراهين والحجج, жакъа нилъеца гӀадин хӀужжабиги, барагьиналги, гьалги долги рачун гуро буго. Мисалалъе босани, фикъиял тӀухьдузацин рукӀула чанго батӀа-батӀиял мисалаби, хӀакъикъаталда ккеладе ккеларудайин абун бугеб, цо инсан гьавунанила, ващдав хӀайванила, ващдав инсанила, гьабила, добила, гъобила, гӀемерал гурищ рукӀулел. Цинги, ва гьединанго гӀакъидаялъул рукӀула цинги батӀа-батӀиял барагьинал, дагӀба-къецал, хилафал гьаб-доб, нилъеда лъала, гьеб кинабниги жоялда сверухъ сверулев Абу ХӀанифа имам вукӀичӀевлъи, мугӀтазилатал киниги, яги гьединго цоги-цогидал фиркъаби киниги. Гьеб кинабго букӀи жиндир хӀакъикъияб рукьи аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде букӀараб. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жинда абу абураб гьабун, малъараб гьабун, шаригӀат хӀудудал жинца цӀунун, Аллагь рехсун, аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀун жиндие щвараб. Нилъеда гьедин бичӀчӀизе ккола гьеб гурони, жив вукӀичӀо, цинги жиндир заманиялъ жинца батӀа-батӀиял тӀухьдул хъваравлъун хилафазул хӀакъалъулъ, гӀакъидаялда хурхарал рукӀа яги даран-базаралъул гьаб, доб, гъоб, гъоб цуяб, кинабго гьесие щвараб жо гьелдасан, нилъеца гъосул сияр гӀумру цӀалараб заманиялъ. والعجب, гӀажаиблъийила, ممن يسمع مثل هذه الأقوال. ГӀажаиблъи бугила чиясдасанила, жинда гьал рагӀаби рагӀулев, من رسول الله صلى الله عليه وسلمасдасан. ثم цинги يزدري ما يسمعه, жинда рагӀулев жо жинца гӀодобегӀан гьабулев. Мисалалъе босани, цояс абизе бегьила, وقر في صدره, гьеб хӀадисила сахӀихӀияб гьечӀогури гьаб добин абун. Масалан, хӀадисалъул даражаялде балагьичӀониги, Абу Бакр асхӀаб радияллагьу гӀангьу гъоб даражаялде сундалъун щварав? Гурищха? Гьеб хӀадисалъул гьещинал анализал гьаризе лъугьинчӀого рачӀани лъугьина балагьизе сундалъунго гъолде щварав. Гурищха? Гъолде щвараб жо хӀакъикъаталда гъоб кколелъидал нилъеца гъосул гӀумру цӀалараб заманиялъ кинабго. Нилъеца гъосул гӀумру цӀалараб заманиялъ. Цинги аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Ла юъмину ахӀадукум», хӀадис сахӀихӀияб буго, гьечӀищха? Нужер цонигияс иман лъоларо, жив гьесие вукьун гурого, жиндир хъизан-агьлуялдасаги, буцӀцӀудасаги, жиндирго напсалдасаги хӀакъикъияб иман лъоларо. Абу Бакар асхӀабас гьабуна гуреб, гьабичӀищха? Бихьизеги гьабуна гьижра гьабулеб къуялъги цогидал къуявазги иман жиндир хӀакъикъаталда камилаб букӀ. Гьелъ жакъа къуялъ бусурбабазе лъикӀаб буго хӀадисалда рикӀкӀаричӀого, сахӀихӀияб, загӀипабищ, гьабищ, добищ, нилъ руго цо хӀадисал мухӀкан гьарулелги гьарун, нахъасан багьараб гьур гӀадинан. БитӀараб хӀадис мухӀканабе ишкал лъилго гьечӀо. Амма хӀакъикъат, мурад нилъеда кӀучезе бегьуларелъидал, бегьили кӀучезе. ХӀакъикъат, мурад нилъеда кӀучезе бегьуларо. Гьаб хӀадисалъулъ батаниги, дир вац, дур ишкал, гьаб чияб хӀадисалда щиб абилеб? Бегьулагури, гьаб хӀадис кибе рехилеб? Бугелъидал, «Ла юъмину ахӀадукум», хӀадис сахӀихӀияб буго, жив вукьун гурун. ХӀакъикъаталда, умматалда жанив Абу Бакар асхӀабас гӀадин, радияллагьу гӀангьуяс гӀадинан, авараг вукьарав чи вукӀани? ВукӀичӀевлъидал. Авараг вукьараб махалъ, аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, салат чияс битӀула. Абизе бегьила, хакидал чӀумал хъатиниб кунищ вукӀар, «Аллагьумма салли гӀала саййидина МухӀаммад ва гӀала али саййидина МухӀаммад ва саллим». Ле, салат абулеб жо кӀалалъ битӀи шартӀ гьечӀо, рекӀелъ авараг вукӀиги, аварагасдехун хиял букӀиги, гъобги салат ккела. Гурищха бугеб? Гьебги рукьи буго аварагасде бугеб. Жакъа нилъер салаталдасаги, «Аллагьумма салли гӀала саййидина МухӀаммад ва гӀала али саййидина МухӀаммад ва саллим», ва пуланаб жоялъул щибде ккела дир? Цинги пуланаб жо кибде ина, пуланаб щибде букӀинайин абун букӀиялдасаги, гъосул салатго лъикӀ гури, нилъер гъафлаталъул цӀуралдасаги лъикӀ гьечӀи? Жакъасеб къуялъ цинги дин хӀужабаздалъун мухӀкан гьабизе лъугьуна бусурбаби, амма жодоца диналъул хӀакъикъаталдаса жал рикӀкӀалъизеги рикӀкӀалъун. Гьеб цебе щавул. ГьабсагӀат Египет вуго. Египеталда жанив вугощинав докторасухъ вале. Египеталда жанив вугощинав хӀафизасухъ вале. Египеталда жанив вугощинав аспирантасухъ вале. Нилъер гьаниса дуре арал цин вукӀула кив цӀалулев арма Азгьарго Азгьар, Азгьарго Азгьар инамх. Египеталда жанив вугевщинав цин чӀужугӀадан докторалъухъ вале. Египеталда жанив вугевщинав машгиталъухъ вале. Египеталда жанив вугевщинав мадрасаялъухъ вале. Плюс Египеталда вугев ЖамигӀатул Азгьара жив лъалица къватӀив виччалевщинав выпускалъухъ вале. Гьанже гьеб гьаб рахъ. ДандбитӀун, Египеталда жанив вугевщинав жагьлуялъухъ вале. Египеталда жанив вугевщинав мискинлъиялъухъ вале. Египеталда жанив вугевщинав возвраталъухъ вале. Египеталда жанив вугевщинав хванщинав жоялъухъ вале. Сунца гъоб? Суал хъащегурелъидал гьаб рахъалъул букӀине кколеб антибиотиклъун жиб бугеб магӀнавияб хӀакъикъат гьечӀолъиялъ. Гурищ вугев? Къураби лъалелги ругел гъура наизусть, цогидалги ругел гъура наизусть, цогидалги выпускаго наизусть, щиб гъоб гӀелмуялъ нилъее кьезе бугеб хӀакъикъаталдаса нилъ рикӀкӀалъарама кьеж вугевиле? ГьечӀелъидал гьеб буго жакъа умматалдего ккараб унти ва гьелде хӀаракат бахъана диналъул тушбабаз кинабниги умматалда жаниб гьеб гьабизеги. ХӀакъикъаталда, авалаб салафу салихӀуназул заман, гӀемераб библиотекаги бугеб, гӀемерал докторзабилан цинги дипломалги ругел заман букӀичӀо, дов заман букӀана, цо хӀадисалдаги гӀамал гьабун чанго сахӀабиясул вали вахъараб заман. Гурищ вугеб? Дов сахӀабияс абухъе жиндие гьеб гӀелин абун, гӀамал гьабунани цоги гӀула чияс, гӀеларищха? ГӀамал гьабуни цоги гӀула чиясе. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругел заманалдасан, нилъ ругел заман буго, барагьиналги гӀемерал, хӀужажалги гӀемерал, дагӀбадиги гӀемераб, жагьлуги гӀемераб заман. Хадуб ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев: «والعجب ممن يسمع مثل هذه الأقوال», гӀажаиблъи бугила гьев чиясда жинда гьал рагӀаби рагӀулев, من رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم يزدري ما يسمع, жинда рагӀулев жо жинца гӀодобегӀан гьабулев вугеб, من كلام الصوفية, суфиязул каламалдасан, على وفقه, ай жиндир пикруялда рекъон, жиндир пикруялда рекъон, жив ун жинца гъов гӀодобегӀан гьавулев вугев, ويزعم, жинцаги дагӀба балев вугев, أنه من ترهات الصوفية, гьеб бугила суфиязул абатӀилаздасан, батӀулал жалаздасан, فاتهد, ай мун рикӀкӀалъе, في هذا, гьалъулъила. فعنده ضيعت رأس المال, гьелда аскӀов чиясул раъсумал гӀадада хванил. Ай хӀакъикъаталда умматалъул раъсумал гӀадада хун бугеб киб? Гьеб бакӀалда хун буго гӀадад. Докторзабиги ругел, профессорзабиги ругел, аза-азар чи выпускалги риччадулел Шамалъ, Египеталъ, хӀуфазалги ругел, къуралги ругел, жиги-жиги анцӀ-анцӀ къираат лъалелги ругел, кагӀан гӀемерал къираатал лъаниги, цониги чи Къуръан цӀалун цеве вуго имамас рекӀедасан гӀодовги кколарев. Гурищха? АсхӀабзабазул замания чанги сахӀабияв ракьун хварав Къуръаналъул аят рагӀидал. ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гӀазабалъул аят рагӀидал анкьица рукъувеги варччун, кӀутизе кӀутун вачӀаравги вуго. Нилъер замания кагӀан гӀемерал хӀуфазал ругониги, цониги Къуръан цӀалула кӀутун арав чи вихьаруй? ВихьичӀо. Наоборот, вукӀула берцина макъам цӀаларма от души вукӀула жиго жанисан кьурдилев хӀал. Щегурелъида нилъер жаниса шагьванияб рахъ цӀикӀкӀидал, нилъее буго макъанияб рахъ цебесеблъун, макъанияб рахъ цебесеблъун нилъер сундасаги, я, цинги хӀакъикъаталдасаги. Гьеб буго нилъее цинги лъазе къварагӀараб жо. Цо-цояз абизе бегьила, аварагасул хӀадис гьечӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, Къуръан берцинго цӀалейин абураб, битӀарабу. Амма рукьи чиясул бугунани, досие батӀалъи букӀуларо, амма нилъее букӀула. Цо берцинго Къуръан цӀалуларев чи вугунани, нилъеца доб кӀиабизе цо кӀиго минуталаса нилъеца доб Къуръан чӀезабула. Гурищха? Ще, цо кутака макъан гьечӀилеги абун. Ва нижедаго бицулел рагӀараб ккола, цинги ислам бусарав цуяв Къуръан цӀалулаго гӀенеккуланила дов Европаялда. Гьанже цинги аскӀовеги вачӀун цо гӀарабас аму досда, я гъарил аму, дуда гьалъул магӀна жоги бичӀчӀуларин, ха мун гьадин гӀенеккиялъул гьалъул пайда щибилан. Гъос абунила, гьитӀинаб лъимерин, лъагӀел бараб, жеги кӀалъазе лъалареб, эбел кӀалъалеб мах эбелалда цебе гӀенеккун чӀулин, дов эбелалъул мацӀ лъан чӀуларин дов. Эбелалъул гьаракь рагӀун чӀулин дов. Гури вугевха? Имрал Къайсида абун букӀаран Лайлаца, цинги ха, Къайс, дие мун вокьулайилан. Гурищха? Цинги суре бачӀан досде. Амма Къайс, дие мун вокьулахайин абунани суре бачӀу букӀани гьадинаб жо. Рукьи бугунани, батӀалъи букӀизе гьечӀо, дов балагьун чӀезе вуго, кидаде долъ абила вокьулайин амух. Гьедин гӀемерал жал руго жакъа нилъеца нилъго хал гьабизе кколел. Машаллагьли, кутакала Къуръан цӀаличӀищха дос. Щиб, жамагӀаталде цӀикӀкӀарав чи ккечӀо. Гури бугеб? ЦӀикӀкӀаниги цо кӀиго-лъабго чи ха тӀаде вачӀаро. Цинги гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо, нилъ жакъа инеро батӀаяб рахъалде, исламалъ нилъ ахӀулуго батӀаяб рахъалде. Гьал унталаби дилъго рукӀун рицулел жо дица, бичӀчӀулуго нужеда. Дилъ ругел унтаби рицулицаха, дилъ ругел, цогидазулъги рукӀинарищха, ще дунго вугев кашаялда жани нужги лъидал ругелха? РукӀинарищха? Дунго вугев кашаялда жани цинги нужги руг. Гьелъ исламалъул хӀакъикъат нилъеда лъазе ккола. Гьелъ абуна ал-Имам Гъазалияс: «فعنده ضيعت رأس المال», гьелда аскӀоб цинги ха гӀадада хванила раъсумал, ай, бищунго къварагӀараб жо. Раъсумал ккола фикъиялда жаниб капитал, цо жо хӀалтӀизабизе кканани къварагӀулеб жо. Гьелъ бусурбабазул основа тӀагӀиялъ, фундамент тӀагӀиялъ жал лъугьана жодое тӀаде пайда гьечӀелъун. Гурищха, тӀаде пайда бачӀуларелъун. КагӀан гӀемерал рахъани щив вугев? «فكن حريصا على معرفة السر», мун вукӀа къас хьул лъулевлъун, «على معرفة السر», балъголъи лъаялда. «الخارج عن معرفة بضاعة الفقهاء والمتكلمين». Цинги мутакаллимуназулги, гӀакъидаялъул гӀалимзабазулги, цинги загьириял гӀелмабазул, фукъагьазулги бидагӀа гӀелма, цинги гӀелмуялдалъун жив вугев. «فلا يرشدك إليه إلا حرصك», мун гьелде тӀувитӀуларо, дур къас хьулалъ гурого, «في طلب», тӀалаб гьабиялъулъ вугеб. «فاعلم», цинги дуда лъай, «أن أشرف العلوم», гӀелмабазул бищунго хирияб ва гъаята, гьелъул гъаят целги кинабниги гӀелмабазул магӀрифатуллагьи тагӀала, Аллагь лъай бугила. Аллагь лъай бугила. Аллагь лъаялъул къадаралъ букӀула хӀакъикъаталда фикъиялда нахъвилълъиги. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, какил чияв цинги хадуранир квералги ритӀун вихьидал, ракӀ хӀинкъулеб букӀаранани, лугбиги хӀинкъиланилан гурищха? РакӀ хӀинкъулеб букӀарани. Ай, рекӀеда Аллагь лъалев вукӀарав анани, Аллагь лъан гурони чи хӀинкъизеги рес гьечӀеблъидал. Цинги Аллагь лъаларев чияс абула, цинги хвел-хубалъул бицарма дувас ани вачӀарав чи гьечӀинан гурищха? Гъодин абула гъос. Ва гьува бахӀрун, гьеб бугила Аллагь лъай, бахӀрун ралъад, ла юдраку мунтагьа гъаври, гьелъул гъварилъи лъидаго лъалареб. Ай, Аллагь лъай хӀакъикъаталда гьеб буго ралъад, жиндир гъварилъи цинги лъидаго лъалареб. Ай, гьелъул мунтагьа рагӀал лъидаго лъалареб. ХӀакъикъаталда гьединаб бугезеги бу. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жинцаго абураб ккола: «Ла ухӀси санаан гӀалайка анта кама аснайта гӀала нафсик». Гурищ бугеб? Жинда дуе рецц гьабун бажаруларила, БетӀергьан Аллагь, дуца дурго заталъе гьабун гуронинан. ХӀакъикъаталда лъазеги лъалар. ЦӀикӀкӀун чиясда Аллагь лъанагӀан, цӀикӀкӀун чи лъугьула лъаларевлъун. Гьеб Абу Бакар асхӀабасги аб, радияллагьу гӀангьуяс, цинги жиндир рагӀабазулъ. Ва акъса даражатил башар фигьи, инсанасул гьелъулъ бугеб бищунго акъса къукъаб даража рутбатул анбия буго, анбиязул даража, анбиязда лъалеб къадар бу, суммал авлия, цинги вализаби руго, сумма лазина ялунагьум, цинги гъозда нахъ рачӀарал, гъозда нахъ рачӀарал руго. Ва къад ила рувия, бицана, анна хӀакимайни, кӀиго цинги гӀакълу бугев чи минал хӀукамасан ал-мутагӀаббидина, Аллагьасда лагълъи гьабулел, цинги руъя бихьанила фи яди ахӀадигьима, гьезул кӀиясулго цуясул хъатикь, цинги рукъгӀатун, рукъгӀат, ва фиа, гьелъулъги бугеб, ин ахӀсанта кулла шайин, дуца кинабго жо лъикӀ гьабунани, фала тазунна аннака ахӀсанта шайан, дудаги ккугейила дуца жо лъикӀ гьабунин абун, хӀатта тагӀрифа Аллагьа тагӀала, дуда Аллагь лъазегӀан. Ва тагӀлама, дудаги лъай буго, аннагьу мусаббибул асбаб, гьев Аллагь вукӀи жинца жиб-жиб жоялъе сабаб жинца чӀезабурав, ва мужидул ашя, хӀатта тагӀрифа Аллагьа тагӀала, дуда Аллагь лъазегӀан, ва тагӀлама, дуда лъазегӀанги, аннагьу мусаббибул асбаб вугин абун, ва мужидул ашя, цинги жинца жал гьечӀеб бакӀалдасан ратизарурав, цинги жив вукӀиги дуда лъазегӀан. Ва фи ядил ахар, цугидасул хъатикь цинги букӀанила, рукъгӀату, рукъгӀат, фиа, гьелъулъила, кунту, дун вукӀана, къабла ан агӀрифа Аллагьа, Аллагь лъазегӀан, ашрабу, жинца гьекъулев, ва азмау, жиндир къеч хьвалев. ХӀатта иза гӀарафтугьу, дидев Аллагь лъайдал, равайту била шарабин, ай живила, къеч хьваравлъун жив лъугьана, била шарабин, жинца жу гьекъечӀониги. Ва гьаниб магӀна ккола хӀакъикъаталда Аллагь лъараб махалъ асбабазде мугъчӀвай гьаби жинца танила, цинги асбабазе мугъчӀвай гьаби, лъеца къеч хьвазабулин абухъе, кваница гӀурцӀизавулин абухъе, Аллагь лъараб заманиялъ жив лъугьанила Аллагьас гӀурцӀизавулевлъунги, Аллагьас къеч жиндир, цинги къечараб заманиялъ къеч жиндир хьвазабулевлъунги. Гьеб магӀна ккола гьанисан общий куцалъ хал гьабун. Хадубехун ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеасан ккола: «Ал-вазифату ас-сабигӀату», анкьабилеб вазифа, «ан якуна къасдул мутагӀаллими», мутагӀаллимасул хӀал, цинги къасд, фил хӀали, жинца гӀелму тӀалаб гьабулеб хӀалалъулъ, тахӀлияту батӀинигьи, жинца жиндир батӀин берцинай буго, бима юсилугьу илаллагьи тагӀала, Аллагьасде щвезавулев жуялдалъун, ва ила живарил малаил аъла минал мукъаррабин, ай Аллагьасде цинги гӀагарлъиялде щвезарулев жуялдалъунги. Ва ла якъсуду бигьи, жинца тӀалаб гьабиларо, ар-риасата, бетӀерлъи гӀелмуялдалъун, والمال боцӀиги, والجاه жагь кӀудулъиги жинца тӀалаб гьабилар. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалеб ккола, цинги طلب العلم, гӀелму тӀалаб гьаби, بحقائق الأمور, цинги амрабазул хӀакълъиялдалъун أهم, кӀвар бугеб бугила من طلب الألفاظ المجردة, гӀицӀал алфазал тӀалаб гьариялдасагин абун, гӀицӀал алфазал. ХӀакъикъаталда чи гӀелмуялдалъун жиндир гъая-целалде щвезе кканани, жинца цӀунизе кколеб лъабго стадияги бу гӀелмуялъул. ТӀоцевесеб щиб? Кинабниги диниял амраби Имаму Гъазалияс хъвавухъе макъамал гьелдалъун гӀуцӀулел. ТӀоцевесеб эргаялда гӀелму чиясе къварагӀул. ГӀелмуги цохӀо загьиралда хурхараб гуреб, инсанасул жанисеб рахъалда хурхарабги букӀине ккола, цадахъ плюс-минус кӀиябго чи рахъ рекӀизе кканан. Хадуб бачӀула гьеб плюс-минус рекъедал ахӀвалал. ХӀалал бачӀула чиясде, состояниеби. Гьеб хӀалалда хадуб бачӀула чиясул гӀамал. Гьаниб хӀалалдаги макъамалдаги гьоркьоб батӀалъиги буго. ХӀал буго цин-цин тӀаса улеб, тӀаде бачӀулеб жо, макъам ккола чи постоянно чӀараб жо. Нижедаго тӀухьдузда хъван бихьаралдасан ккола цо вали-шайихасухъе вачӀун вугила цояв, жинца жиндир кинабниги боцӀи кьунин, ай исламалъейин аб. Дов валияс досда абун буго, цо метерлъизегӀан чӀай муйин аб. Нахъасеб къоялъ вачӀун вуго дов, баркалайин дуе кӀудияб жив дов кьезе цинги течӀелъухъин абун, ще, дов хӀал бугеб маха вачӀун, хӀал тӀаса араб махалъ батӀияб вукӀинарищха дов? Гьел хӀал батӀияб жо буго, макъам батӀияб жо буго. Гьел ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб ккола Ал-Анварул Къудсия абулеб тӀехьалда, чиясда тӀаде хӀал бачӀулума эхетаро гӀодов чӀеларила, гӀодов чӀаро эхетиларила дов тӀаса уледав щирахъ рарама. Гьев чиясе лъикӀаб бугила гӀибадат гьабулаго хӀужра букӀине, гъодинаб состояние тӀаде бачӀулаго хӀал, хъизаналъ муцӀа раниги, лъимал рачӀаниги дов хӀал тӀаса улев чияс, гьеб ккола начальная стадия, пири гӀадин пирхун жиб улеб, халалъулареб. Макъам ккола хӀакъикъаталда даимаб жо. Гьелъ Абу Бакар асхӀабасул радияллагьу гӀанхуясул, ГӀумар асхӀабасул радияллагьу гӀанхуясул, цогидал асхӀабзабазул хӀалал рукӀичӀо, гъозул макъамал рукӀана, гъозул хӀал букӀичӀо къасе букӀулеб, радал тӀаса улеб нилъер гӀадинан, цинги нилъеца бицараб къисаялда рекъон. Гьелъ гӀелму тӀалаб гьабулаго чияс гьеб лъабабго стадия цӀунизе ккола гӀелму, гӀелмуги загьирги батӀинги, ахӀвалал гъолъ тӀад гьабула, хӀалаз тӀад гьабула гӀамалги. Нуца гӀамал гьабейин абун гӀамал чияс гьабуларо, гӀелмуги хӀалги цебесеб даражаялда букӀунго руго. Ва жакъа заман ккола гӀемерисеб гӀелмуялда нахъасан гӀемер батӀа-батӀияб жо гӀадамаз тӀалаб гьабулеб заман. Дамаск университеталъул ахирисеб курсалда ругеб мехалъ нижеда цо гӀарабас цӀехана, дуца щиб хӀалтӀийил гьабизе бугебилан, щиб хӀалтӀийинан. Ай, доб букӀана дуца щиб хъулухъ гьабизе бугеб, дипломги босун арамахайин абулеб жо гурони, ахир заманиялъ исламалъ гьабизе хӀалтӀи гьечӀого рукӀули, мисалалъе босани, цо бомбёжкалда хадуб биххун, тӀутӀун бараб ватӀангин аскӀугес, аскӀугес абулев, дуца щиб хӀалтӀи гьабизе бугебилан. Ас абиларищ, гьабизе гуреб жо гьечӀого гьаниб, диналъул вацилан абиларила. Бих-биххараб минакъет, цинги гьечӀел гурдал, тӀутӀу хъухъун бараб раци, цинги бакӀаризе кколеб мусор, цинги долъул магӀна букӀана дуца щиб хъулухъ гьабизе бугеб. Дуца щиб хъулухъ. Ал-Имаму Раббанияс Мактубаталда хъвадулев гьадинаб рагӀаби: «والتدريس, тадрис, والإفتاء, фатва кье, إنما يكونان نافعين, мунфагӀат бугеблъун жиб букӀулебго, إذا كانا خالصين لوجه الله تعالى, Аллагьасе гӀоло жиб бугунани, وخاليين, жиб гӀицӀабги, عن شائبة حب الجاه والرياسة, бетӀерлъи букьиги, кӀудулъи букьиялдасаги гӀицӀабги бугеб махалъ, وطمع حصول المال والرفعة, диналда нахъасан боцӀи тӀалаб гьабиги, даража, кӀудулъи, авторитет тӀалаб гьабиялдасаги гӀицӀлъараб заманалъ». Ва хадубги Ал-Имаму Раббанияс хъвадулеб буго гьединанго: «والحق, хӀакъила, أن كل ضعف, кинабниги загӀиплъи, ووهن, ай гьебги загӀиплъи, وقع في أمور الشريعة, шаригӀаталъул амрабазулъ ккараб في هذا الزمان, гьаб заманиялъулъ, 400 соналъ цебе, 400 соналъ хадуб нилъеца гьанже квер хьвагьун тела, إنا لله وإنا إليه راجعون абун, وكل فتور, кинабниги бечӀайги, ظهر في ترويج الملة, дин тӀибитӀизабиялъулъ, умматалъул жиб загьирлъараб, وتقوية الدين, къуват гьабиялъулъги, إنما هو من شؤم علماء السوء, гьеб бугебго квешал гӀалимзабазул тӀабигӀатаздасан, وفساد نياتهم, гьезул квешал ниятаздасанги жиб бугеб. Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе: يحسبون أنهم على شيء, жодода кколел жал цо жо лъикӀаб жоялда ругин абун, ألا إنهم هم الكاذبون, ай жал ругелго цинги жодоца гьереси бицулел абун. Гьелъ рес гьечӀо гӀелму, гӀамал, ихлас, Аллагьасукьа хӀинкъи чиясулъ букӀичӀого. Гьаниб ал-Имаму Гъазалияс анкьго цинги рехсун тулеб бу, анкьго жо. Анкьго жо. ИхӀяалда жаниб ал-Имаму Гъазалияс гьел тӀуразарулел руго тӀадехун. Ай, 10-де жиб бачун, нилъеца къукъ гьабун, нужее гьебги рехсун тулеб бу ал-Имаму Гъазалияс жиб рехсулеб бугеб. Ал-Имаму Гъазалияс жиб цинги рехсулеб ккола الوظيفة السابعة абулеб вазифаялда. Гьаниб ал-Имаму Гъазалияс Мухтасаралда рехсараб жиндилъ бетӀерлъи тӀалаб гьабиялде къасд букӀунгутӀи, буцӀцӀуде, жагьалде батӀин бацӀцӀад гьаби. Ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб буго: أن لا يخوض في فن من فنون العلم, ИхӀяалда гӀелмуялъул фаннуялде мун лъугьунгутӀи вуго, дуца гьелда цебехун бугеб тӀубазабун гуруго. Гьебги лъикӀаб рагӀи бу. Щайин абунани, нилъер умумуз лъураб тартиб буго, кутакаласан берцинго, авалалда цӀалулел тӀухьдузул: Мухтасар, Тасриб, Миату гӀамил, Ужрумия, Унумузаж, Изгьар. ГьечӀищха лъикӀаб тартиб? Цинги авалалда чияс Ужрумияги цӀаличӀо кӀанцӀун Изгьар цӀалани бичӀчӀизе рес бугеби? КӀанцӀун гъос, цинги Унумузаж цӀалани бичӀчӀизе рес бугеби? ГьечӀеблъидал. КӀанцӀун гъос Жами цӀалани бичӀчӀизе рес бугеби? ГьечӀеблъидал. Гьелъ нилъеда лъазе ккола нилъеца тартиб цӀунизе. Хадубги ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев: والموفق, тавфикъ кьурав кколила, من راعى ذلك الترتيب والتدريج, гьеб тартибги, тадрижги дагь-дагьккун гьелъул низам цӀунарав чи. Къуръаналда жанив Аллагьас хъвалев вугила: الذين آتيناهم الكتاب, ай жинца жодохъе тӀехь кьурал гӀадамал, гьел ругила يتلونه حق تلاوته, жодоца гьеб цӀалулеб хӀакъаб цӀалиялъ, бичӀчӀун, нахъ гӀунтӀун гьеб куцалъ. Мисалалъе босани, ЖамгӀул ЖавамигӀ Дагъистаналда машгьураб тӀехь буго, гьеб лъаларев чиги ватилищха? ЖамгӀул ЖавамигӀ. ЖамгӀул ЖавамигӀ цӀалула цебехун усулалъул тӀехьги цӀаличӀо, бичӀчӀизе рес бугеби? ХӀакъикъаталда ЖамгӀул ЖавамигӀ ккола усулалъул ункъо мазгьаб буго. Ахиралда ункъабилеб ккола кинаниги ракӀарараб мазгьабалда гӀуцӀараб ккола ЖамгӀул ЖавамигӀ, цо-цо рикьицин гуреб, ункъо гӀур данделъараб, кӀудияб гӀур бахизе ккананицин, гӀиси-гӀисинал гӀуралги рахичӀого, лъарахъги чурдечӀого вуссун цуяв кӀудияб терек гӀуралъулъе лъугьанани, веххей гурони тӀукӀалъ дов доба рахъале вахъи букӀизе бугебила? ГьечӀеблъидал, гьелъ нилъеца низам хвезабизе бегьуларо. Закариял Ансариясул тӀехь бу Луббул Усул абун, Закариял Ансариясул Мухтасар, жинца ЖамгӀу ЖавамигӀалъул гьабураб Мухтасар, жинцаго гьабураб шархӀги буго гъолда, гъодинаб тартиб-низамалда цере гӀиси-гӀисинал тӀухьдулги цӀалун лъугьинчӀунани ЖамгӀу ЖавамигӀалде жаниве, ЖамгӀу ЖавамигӀа чиясе пайда кьоларо. Гьеб нилъеда якъинго лъазе кколеб, гьеб ккола гӀадада заман хвезабиги, Аллагьасул ццин бахъилъун тула нецеб тӀалибасе жиндаго бичӀчӀулареб жо цӀализе лъугьи. Дамаскалда вукӀана шейх Садикъ абун бергьарав гӀалимчи, ХӀасан ХӀабанакаясул вацги кколанго, бергьарал гӀалимзабасан, церени цӀалулеб мах, жакъа чӀаго ватиле я ватилар, Аллагь жиндир даража тӀадегӀан гьабеги. Гъос дарсида абулеб рагӀана нижеда МугӀин цӀалулаго. Нужеца бичӀчӀичӀеб жо тугейин абуна гъосха, бичӀчӀичӀеб жо. Аллагьас къотӀи кьун бугила Къуръаналъе бичӀчӀаниги бичӀчӀичӀониги кири хъвазе, амма цоги жоялъе кьун гьечӀила, хӀадис бугониги, фикъияб тӀехь бугониги, тасаввуфалъул тӀехь бугониги, бичӀчӀичӀеб маха кири кьезе Аллагь гъоркье чӀун гьечӀила. Гьеб маха нилъеда ккола заман гӀадада хвезаби щибго пайда гьечӀеб жоялъе, ккеларищха? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. КӀвана нилъеца гъоб тартиб цӀунизе ккола, цӀуничӀунани жо бичӀчӀуларо. Мисалалъе босани, динкъул цӀалулеб буго цебе жо цӀаличӀого, жами цӀалулеб буго цебе жо цӀаличӀого, цинги гьедин бегьуларо. Хадуб цинги чанго сунат цӀалараб маха хадур лъугьулуни цин как мухӀкан гьабизе, щиб ккараб цинги? Гурищха? Цин фаризаяб каклъидал мухӀкан гьабизе кколеб, ккеларищ? Дуда динкъул цӀалейин абун бугеби, фаризаяб какги мухӀкан гьабичӀо, цониги нуж цӀаларал чи руго нужха. Цониги саби гӀадиги вахъун, фаризаяб как мухӀканги гьабичӀо, динкъул цӀалейилан хъвараб бакӀ бугин бугебила? Я. ХӀадисалда жаниб щив вугев, МугӀаз витӀулев заманаялъ Йеменалде, дуца гъозда шагьадат малъе, гъоб къабул гьабуни, цинги ха как базе малъе, динкъуз малъе, жами малъейилан хъван гьечӀелъидал ва бугеб хӀадисалда жаниб. Цин гъоб мухӀкан гьабизе ккеларищ нилъец? ЦӀала-къали мухӀкан гьабизе ккеларищ нилъец? Гьеб нилъеца тартиб цӀунунгутӀи, тартиб цӀуничӀеб махалъ бардак лъугьулеб къагӀида букӀула. Гьединал жаласа нуж рикӀкӀалъе. Гьединанго ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб буго, цинги, الثامنة, микьабилеб, أن يعرف السبب, жинда сабаб лъай буго. Цинги доб гӀелму хиралъиялъе жиб бугеб. Гьеб гӀелму хиралъиялъейилаха кӀиго сабаб бугила, тӀоцебесеб щиб жо бугеб? Цинги شرف الثمرة, цинги пихъил хиралъи дуда лъай. КӀиабилебгийила, далил-хӀужа къуватаб букӀи. Мисал бачулеб бу ал-Имаму Гъазалияс. Динияб гӀелмуялдаги релълъун, тӀиб медицинаялдаги релълъунила. Динияб гӀелмуялъул самра, пихъ щиб жо кколеб? Динияб гӀелмуялъул пихъ ккола, щиб жо кколеб? Цинги абадияб рукъалъул чӀаголъи дуе щвей. Гурищха? Медицинаялъ кьола дунявияб чӀаголъи, пихъа пайда гъолъул, дунявияб чӀаголъи, черх чӀаголъи. Диниял гӀелмабаз чиясе кьола рухӀияб, духовный чӀаголъи, абадияб рукъалъул чӀаголъилъун жиб букӀине бугеб, чанги дунявияб чӀаголъиялъеги сабаблъун жиб бугеб баракат Аллагьаслъун. Гьеб буго цинги ал-Имаму Гъазалияс бачулеб мисал, цинги пихъ хирияб букӀила, кӀиабилеб وثاقة الدليل, гьеб къуватаб букӀиги. ТӀиб гӀелмуялъул далил точный гьечӀо, сахлъизе бегьула, сахлъичӀо вукӀизе бегьула, гурищха? Амма диниял гӀелмабазул далил-хӀужа мухӀканаб бугелъидал тӀиб гӀелмуялдасаги. Гьел лъазе кколила чиясда цо жо хиралъи гӀелмабазулъ пихъалдалъунги, гьединанго хӀужа-далилалдалъунги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. ИчӀабилеб. Цинги гъоб ал-Имаму Гъазалияс нилъер ахираселде хъвараб рехсулеб буго, цинги Мухтасаралда ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда: أن يكون قصد المتعلم تحلية باطنه, анцӀабилеб хъвадулеб буго, أن يعلم نسبة العلوم إلى المقصد. Цинги жинда лъай бугила гӀелмабазул гӀунтӀизаби къасдале, макъсадале, жив гьечӀого вукӀине. Цинги жинца рикӀкӀад бугеб бищулевлъун, кӀвар бугеб жинда аскӀоб бугебги тун. Цинги кӀвар бугебги тун, кӀвар гьечӀелде жив инчӀого вукӀизе. Мисал бачулев ал-Имаму Гъазалияс, хӀежалъул мисал, гӀелмуялъе, гьаниса нилъеда аб цӀикӀкӀун бичӀчӀула. ТӀоцебесеб хӀежалде улев чиясе къварагӀулила сабабал къачӀай. Сабабал щиб жо бугеб? Варани рекӀизе, цинги лъел цӀезе къвачӀа, гьединанго гъос квен жаниб лъулеб къвачӀа. ТӀоцебесеб. КӀиабилеб бугила сулук, нухалъулъе лъугьине кколила гъов КагӀбаялде жив щулеб нухалъулъе. Лъабабилеб бугила гъов цинги хӀежалъул гӀамалал гьаризе лъугьи. Гурищха? ТӀоцебе сабабал къачӀай, кӀиабилеб нухалъулъе лъугьи, лъабабилеб жинца хӀежалъул ритуал гьаби. Гъодинанго гӀелмабазеги лъабго часть бугила. ТӀоцебесеб гьеб кколила кванил бакӀалда жиб билълъулеб. Кванил бакӀалда билълъулеб кколила тӀиб гӀелму, фикъгьи гӀелму, инсанасул черхалда хурхарал масалихӀал, гурищха, Чияс магӀишат гьабизе ккани, бича хисизе ккола, бича хисизе ккани, шаргӀалъ бихьизабураб куц лъазе ккола гьеб. КӀиабилеб бугила, дов хӀажичи гӀалахалде лъугьулев киниги, нухде лъугьулев киниги, жив лъугьи, гӀелму цӀаларав чиги киве, цинги жинца цӀалараб жоялъул нухалъулъ. Гьеб бугила жинца батӀин бацӀцӀад гьаби, гурищха? Кинабго жинца абулебщинаб жо Аллагь разилъилъа букӀизе кколеб, Аллагь разияб нухалъулъе жив лъугьи. Фикъи лъазабурабги гӀоларо, фикъиялъул гӀамалалде лъугьине ккеларищ? Цинги ха цоги-цоги жо лъазабураб гӀоларо, долъул гӀамалалде лъугьине ккеларищ? Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, салат битӀен абураб аят цӀалараб гӀоларо, салат битӀулев вукӀизе ккеларищ? Аллагь рехсейин абураб гӀоларо, Аллагь рехсулев вукӀизе ккеларищ? Доб нухалъе лъугьине ккеларищха? Ккола. Лъабабилеб кколеб буго цинги ритуал хӀежалъул, мисалалда, гьеб кколеб буго чи Аллагь лъаялъул даражаялде щве, Аллагьасул сифатал лъаялде щве, ва гьеб гуреб цоги-цоги жоялде жив щве. Гьеб буго нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо, иншааллагьу тагӀала, нилъеца нужее Баяну вазаифил муршидил мугӀаллим, Аллагьас хъвамат, гьаниб тӀасияб дарсида цӀализе толеб буго. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.